Dumelang, dumelang, le dumedisha ke morutiši wa lena o le mo ratang, Miss M. Letšatšing la dikgono re tlo ithuta ka diphoofolo le bana ba tšona. Re na le pere, ngwana wa pere o bitšwa eng? Pešana. Ra fetša mola ra ba le eng? Nku, ngwana wa nku o bitšwa eng? Kwana. Ra fetša mola ra ba le pudi, ngwana wa pudi o bitšwa eng? Putšane. Ra ba le kolobe, ngwana wa kolobe o bitšwa eng? Kolobjana. Ra ba le kgogo, ngwana wa kgogo o bitšwa eng? Letšwana. Ra ba le lepidibidi, ngwana wa lepidibidi o bitšwa eng? Lepidipitšana. Ke a leboga, re fihlile mafelong a lenaneo la lena la Lekgono. Thank you. Don't forget to like and subscribe. See you next time. Bye bye.